Dobra, jesteśmy. A wczoraj był bardzo zły dzień, także pamiętajcie, że jak naprawdę nie czujecie się w miarę solidnie i nie ma co na siłę robić, jak nie idzie robota, to nie idzie, po prostu trzeba przerwać. Wczoraj wyciągałem łożysko wałka, takie oto łożysko wałków rozrządu. Jedno wyjąłem wcześniej bez problemu, drugie wczoraj zniszczyłem, więc miałem akcję z odławianiem wszystkiego i liczeniem, ale już nie będę do tego wracał. Tutaj mam łożysko Kojo B148. To są takie łożyska, które do tych silników Twin Cam 88 są stosowane. To łożysko jest już czymś pokryte. No się różni tym, że nie wiem, czy to będzie widać. O, ma więcej rolek, nie ma tej klatki. Jest bezklatkowe i ogólnie no nie ma tego ryzyka, że to aż takiego, że to się rozwali. Pamiętajcie, będziemy instalować napisami do przodu. One z jednej strony tu są takie bardziej zaoblone. To też pomaga wprowadzić te łożysko tam w odpowiednie miejsce. Zaraz Wam pokażę samą instalację za pomocą narzędzia. Tylko najpierw je wyczyszczę. Wyczyszczę je sobie z tego konserwanta, nazwijmy to, bo są czymś tam zabezpieczone, żeby nie rdzewiały. Wyczyszczę to zmywaczem do hamulców. To mi też schłodzi to łożysko dość mocno, co powoduje, że będzie jeszcze łatwiej je wprowadzić. A zaraz do tego dojdziemy. Idę to wyczyścić. Dobra. Żeby wepchnąć łożysko, mam tutaj taką specjalną końcówkę do tego narzędzia. Ona ma też tutaj takie wcięcie. Jest takie podtoczenie zrobione, żeby łożysko nie weszło dalej niż powinno, żeby go nie wepchnąć za daleko. To ta zewnętrzna część zatrzyma się na korpusie, a łożysko wejdzie delikatnie w miejsce, gdzie ma wejść. Łożysko nasmaruję sobie olejem silnikowym. Tutaj dam do środka. To już zawczasu robię, żeby po prostu już było nasmarowane na przyszłość. A jeszcze do montażu trochę czasu, bo niestety jestem trochę wstrzymany, czekam na części cały czas. Nie przyszły jedne pierścienie zegara, bez których no ciężko pójść dalej, ale łożyska mogę zrobić. Dodatkowo posmarujemy samo narzędzie i łożysko olejem montażowym. Tutaj mam akurat takie coś, zielony. Na filmach czasami widać, jak czerwonego używają. Ten olej jest taki klejący, więc on przed pierwszymi montażami się przydaje. Po prostu się utrzymuje dłużej i przed pierwszym rozruchem no, zapobiega jakiemuś tam tarciom na sucho, zanim pompa oleju zacznie pompować. Ok, pamiętajcie, napisami do zewnątrz, tak żeby jak zajrzycie do komory, było widać, co tam za łożysko siedzi. Ok, ono jest tutaj obsadzone, to tak tego może nie widać, ale jest tutaj na równo zrobione to. O, i teraz to będzie nasza prasa. Tutaj jeszcze sobie zainstaluję podkładkę do tego. Podkładkę i łożysko oporowe, żeby to łożysko też się sprawdziło mi przy pierwszym, więc ten zastosujemy i na to wszystko przychodzi sobie w osi i to jest pakiet do zainstalowania.
Posmaruję jeszcze łożysko trochę tym olejem montażowym dodatkowo na zewnątrz, żeby ono mi gładko weszło. Wyczyściłem je z tego syfu, którym było zabezpieczone. Dobra, ok, to mamy gotowe. Dobra, przejdziemy do instalacji. Wstępnie tutaj sobie ustawiłem długość. A teraz muszę ten cały pakiet, cały ten zestaw założyć. Łącznie z łożyskiem. To łożysko będę musiał kiedyś zainwestować w trochę mniejsze, bo ono duże jest. No, tak to wygląda. Gotowe do instalacji. Jest wszystko czyste, naoliwione. I teraz tak. Przykładamy sobie delikatnie to, żeby nam to nie spadło. Ustawiamy płytę na kołeczku. Zaraz tutaj sobie złapiemy otwory w korpusie, tak żeby nam to ładnie tutaj wszystko się trzymało. Dobra, mamy nasz zestaw gotowy. Wstępnie ustawiłem długość tu z łożyskiem. Łożysko pomaga w kręceniu. Delikatnie to wszystko ustawiamy. Osiujemy tak, żeby to spasiło. Łapiemy gwinty, żeby to w miarę swobodnie przykręcić. Już będzie na miejscu. Łapiemy to na śrubę od korpusu normalnie. Złapię sobie dwoma, żeby mi się nie przemieściło, ale tutaj mamy lokalizację na tym kołku ustawczym. Tak słabo trochę może widać. O, lepiej. Jeszcze był przyrząd. Tego mocno nie dokręcamy, tylko tak, żeby złapać, żeby nam to nie odfrunęło, żeby nie było luzów. To też nie ma co z tym szaleć. Ok. Dobra, spróbuję wam to jakoś pokazać. Tutaj mamy takie okienko inspekcyjne. Widać, jak łożysko jest mniej więcej w jakiej pozycji. Wkręcamy to tak, żeby łożysko weszło na swoje miejsce ładnie w tą tuleję. Tu jeszcze mogę to, mam trochę luzu, to poprawię to oporowe, bo mam je za duże. I tutaj już jak mamy opór, to musimy wziąć sprzęt. Jeszcze zanim pójdziemy dalej, patrzymy od dołu, czy jest w dobrym miejscu. Widać taką tą tuleję z każdej strony, musi być widać. Wygląda to bardzo równo, wręcz idealnie. Aby tak dalej poszło. Uwaga. Dobra, bierzemy sobie odpowiednią okładkę i kręcamy łożysko. Bardzo swobodnie to idzie przy użyciu tego narzędzia. W trakcie wprowadzania łożyska naprawdę czuć ten opór i jak jest na miejscu,
to od razu to czuć. O, już jest coraz ciężej. Ale jeszcze nie to. Jak oprze się o korpus. O, teraz dokładnie. Opór już się zwiększył. Teraz łożysko jest na miejscu. Trochę poluzujemy nasze narzędzie. Okay. Teraz wyjmiemy narzędzie i zobaczymy, jak to nam tu weszło. Ok, zdjąłem narzędzie i jak widzicie mamy łożyska na miejscu. Są idealnie tak samo wprowadzone w te miejsca i ten krok mamy wykonany. To no bardzo dokładnie trzeba wyczyścić to wszystko z racji tego, że ten napinacz mi się posypał, patrzcie, jeszcze cały czas gdzieniegdzie znajduję takie opiłki w płycie, miałem dużo, patrzcie, tu jest. Naprawdę trzeba to bardzo dokładnie przejrzeć, bo pojawiają się. Jeżeli mieliście już zjechane te napinacze, to warto tu zajrzeć.